วันนี้เรามาทำทอฟฟี่เค้กสูตรสวนดุสิตกันครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, oh I don't pretend. Stick by my side even when the world is caving in. Oh, don't you worry. I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, that's where I do the work. If you stay forever, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, oh I don't pretend. I'll be right here, baby, you know I'll sink or swim. Oh, don't you worry. I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but นี่ก็อบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดู บอกได้เลยว่าหอมหวานและกลมกล่อมมากๆเลยครับ ยิ่งถ้าทานคู่กับกาแฟแล้วยิ่งเข้ากันสุดๆไปเลย ฝากกดหัวใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ